ta ei tule isegi kohale. Mida sa ütlesid, Arnold? Nii, klass, kas te oma õpetajale tere hommikust ei ütlegi? Tere hommikust, õpetaja Joey. Tere hommikust, õpetaja Joey. Mis värk on, Joey? Palun vaikust. Selleks, et õppida O-häälikut, peame lugema koomiksit Härra Parandamatu. Jee! See pole päris see, mis tänaseks tunniks plaanis. Pole midagi. Ja järgmine kord tõstke palun käsi. Härra Parandamatu jookseb üle voolava oja ja sooja ookeani. Alles eile oli ette ütlus. Puss! Teil on palju tööd teha. Härra Parandamatu loobib kooki ja joob sooja jooki. Küll paneb ikka neid oosid. Ma ei talu enam ühtki ood. Ei. Ei. Praegu oleks paras aeg geomeetria juurde minna. Neli nurki on väga mitmesuguseid. On neli nurk, ruut, romb, rööpkülik ja trapets. Mis tapeet? Ega me siin remonti ei tee. Parandamatu geomeetria on väga tõsine aine. Kas sa oskad kirjeldada üht väga erilist nelinurka? Väga erilist? Aga sellist pole olemas. On küll. Aga ma pole sellest kunagi kuulnud. Ole nüüd, Igor, mõtle. Sa oled geenius. Mõtle rahulikult. Oota! Hilja! Saad nulli! Ma räägin emmel ära! Vaata väikest võrukael Joeyt Kidzone Plusis!